Vinter. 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 Tegund. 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 Björt. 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 Menka. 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 Cross. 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 Flugvöllur. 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 Frábær. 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 Manna. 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 Flugvél. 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 Heiðarleiki. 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 Vindur. Vindur. Tegund. Tegund. Björt. Björt. Menga. Menga. Cross. Cross. Flugvöllur. Flugvöllur. Frábær. Frábær. Manna. Manna. Flugvél. Flugvél. Heiðarleiki. Heiðarleiki. Mínus. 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 Hefðbundin. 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 Leiðari. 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 Herra. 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 Herra.
Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Telja. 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 Annaðhvort. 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 Vissulega. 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 Munur. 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 Reglulega. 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 Mínus. Mínus. Hefðbundin. Hefðbundin. Leiðari. Leiðari. Herra. Herra. Tauga óstyrkur. Tauga óstyrkur. Telja. Telja. Annaðhvort. Annaðhvort. Vissulega. Vissulega. Munur. Munur. Reglulega. Reglulega. Breiður. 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 Orka. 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 Leiða. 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 Fast. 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 Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Skiftast á. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Bráð. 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 Sime. Sime. Sime.
Sími. Styttu. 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 Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Bankaðu á. Breiður. Breiður. Orka. Orka. Leiða. Leiða. Fest. Fest. Skiptast á. Skiptast á. Áhrifa mikill. Áhrifa mikill. Bragð. Bragð. Sími. Sími. Styttu. Styttu. Bankaðu á. Bankaðu á. Blása. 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 Hjálm. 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 Tapa. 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 Heil. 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 Hrópa. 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 Menning. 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 Skipulag. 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 Niðurstaða. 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 Belti. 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 Stutt. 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 Blása. Blása. Hjálm. Hjálm. Tapa. Tapa.
Heil. Heil. Hrópa. Hrópa. Menning. Menning. Skipulag. Skipulag. Niðurstaða. Niðurstaða. Belti. Belti. Stutt. Stutt. Síðan. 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 Gosið. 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 Tól. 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 Tökling. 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 Flóð. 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 Ljúga. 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 Góðgerðarstarf. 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 Gjöf. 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 Þakka. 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 Pop. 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 Síðan. Síðan. Gosið. Gosið. Tól. Tól. Tökling. Tökling. Flóð. Flóð. Ljúga. Ljúga. Góðgerðarstarf. Góðgerðarstarf. Gjöf. Gjöf. Þakka. Þakka. Pop. Pop. Hækka.
Hækka. Hækka. Hækka. Skyndilega. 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 Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Í staðinn. Neita. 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 Skemmtun. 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 Ennþá. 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 Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Skipstjóri. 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 Útlendingur. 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 Aðgerð. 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 Hækka. Hækka. Skyndilega. Skyndilega. Í staðinn. Í staðinn. Neita. Neita. Skemmtun. Skemmtun. Ennþá. Ennþá. Gerir ráð fyrir. Gerir ráð fyrir. Skipstjóri. Skipstjóri. Útlendingur. Útlendingur. Aðgerð. Aðgerð. Sofandi. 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 Sannarlega. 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 Vöxtur. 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 Skemmtilega. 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 Skemmtilega.
Kaffehús. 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 Tækni. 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 Fagna. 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 Klassískur. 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 Sjó. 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 Tímaritið. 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 Sofandi. Sofandi. Sannarlega. Sannarlega. Vöxtur. Vöxtur. Skemmtilega. Skemmtilega. Kaffihús. Kaffihús. Tækni. Tækni. Fagna. Fagna. Klassískur. Klassískur. Sjó. Sjó. Tímaritið. Tímaritið. Léttvæg. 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 Au. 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 Hreyfing. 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 Veggfóður. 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 Enda. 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 Efni. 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 Inni. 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 Jörð. Jörð. Jörð.
Jörð. Banka. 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 Gráðugur. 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 Léttvæg. Léttvæg. Á. Á. Hreyfing. Hreyfing. Veggfóður. Veggfóður. Enda. Enda. Efni. Efni. Inni. Inni. Jörð. Jörð. Banka. Banka. Gráðugur. Gráðugur. Uppspretta. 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 Hraði. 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 Beita. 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 Fjarlægð. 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 Gröf. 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 Frí. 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 Æðislegt. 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 Ytri. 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 Byggir. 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 Langt. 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 Uppspretta. Uppspretta. Hraði. Hraði. Beita. Beita.
Fjarlægð. Fjarlægð. Gröf. Gröf. Frí. Frí. Æðislegt. Æðislegt. Ytri. Ytri. Byggir. Byggir. Langt. Langt. Fótbolti. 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 Ríkisborgari. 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 Búast. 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 Dalur. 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 Vista. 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 Hjarta. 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 Gras. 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 Tungumál. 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 Flugmaður. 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 Bátur. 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 Fótbolti. Fótbolti. Ríkisborgari. Ríkisborgari. Búast. Búast. Dalur. Dalur. Vista. Vista. Hjarta. Hjarta. Gras. Gras. Tungumál. Tungumál. Flugmaður. Flugmaður. Bátur. Bátur. Kex.
Kex. Kex. Kex. Frjósum. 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 Kostnaður. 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 Ákveða. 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 Skáldskapur. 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 Framleiða. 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 Skófur. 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 Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Skammast sín. Hringrás. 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 Verkfall. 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 Kex. Kex. Frjósum. Frjósum. Kostnaður. Kostnaður. Ákveða. Ákveða. Skáldskapur. Skáldskapur. Framleiða. Framleiða. Skófur. Skófur. Skammast sín. Skammast sín. Hringrás. Hringrás. Verkfall. Verkfall. Flytjanlegur. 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 Svipað. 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 Vel. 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 Þreyttur. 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 Þreyttur.
Mynd. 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 Vandræði. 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 Vaskur. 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 Framtíð. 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 Slys. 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 Blautur. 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 Flytjanlegur. Flytjanlegur. Svipað. Svipað. Vel. Vel. Þreyttur. Þreyttur. Mynd. Mynd. Vandræði. Vandræði. Vaskur. Vaskur. Framtíð. Framtíð. Slys. Slys. Blautur. Blautur. Mistakast. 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 Grár. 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 Heilsa. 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 Lágt. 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 Flug. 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 Jarðskjálfti. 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 Leikhús. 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 Leiva. Leiva. Leiva.
Leifa. Fyrirgefa. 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 Bjóða. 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 Mistakast. Mistakast. Grár. Grár. Heilsa. Heilsa. Lágt. Lágt. Flug. Flug. Jarðskjálfti. Jarðskjálfti. Leikhús. Leikhús. Leifa. Leifa. Fyrirgefa. Fyrirgefa. Bjóða. Bjóða. Ótrúlegt. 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 Prósent. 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 Mið. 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 Heila. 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 Byðja. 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 Borgarstjóri. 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 Borð. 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 Rödd. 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 Formi. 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 Hugur. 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 Ótrúlegt. Ótrúlegt. Prósent. Prósent. Mið. Mið.
Heila. Heila. Biðja. Biðja. Borgarstjóri. Borgarstjóri. Borð. Borð. Rödd. Rödd. Formi. Formi. Hugur. Hugur. Útskýra. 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 Berg. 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 Lögfræðingur. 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 Varla. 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 Píramída. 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 Ósk. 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 Máttur. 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 Kór. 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 Pennavinur. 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 Aftur. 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 Útskýra. Útskýra. Berg. Berg. Lögfræðingur. Lögfræðingur. Varla. Varla. Píramída. Píramída. Ósk. Ósk. Máttur. Máttur. Kór. Kór. Pennavinur. Pennavinur. Aftur. Aftur. Skoðun.
Skoðun. Skoðun. Skoðun. Bekkjarfélagi. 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 Vísindaleg. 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 Ís. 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 Ljótt. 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 Hliðið. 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 Mæla. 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 Renum. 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 Bókasafn. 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 Setningu. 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 Skoðun. Skoðun. Bekkjarfélagi. Bekkjarfélagi. Vísindaleg. Vísindaleg. Ís. Ís. Ljótt. Ljótt. Hliðið. Hliðið. Mæla. Mæla. Renum. Renum. Bókasafn. Bókasafn. Setningu. Setningu. Flugfélag. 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 Stríð. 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 Því. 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 Hvorki. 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 Hvorki.
Heimurinn. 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 Grínisti. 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 Þögn. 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 Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hestur. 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 Dómari. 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 Flugfélag. Flugfélag. Stríð. Stríð. Því. Því. Hvorki. Hvorki. Heimurinn. Heimurinn. Grínisti. Grínisti. Þögn. Þögn. Koma í veg fyrir. Koma í veg fyrir. Hestur. Hestur. Dómari. Dómari. Klíantur. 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 Frelsi. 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 Athuga. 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 Veski. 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 Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Í gegnum. Venda. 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 Fangelsi. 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 Gler. Gler. Gler.
Kler. Brána. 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 Einfalt. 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 Klientur. Klientur. Frelsi. Frelsi. Athuga. Athuga. Veski. Veski. Í gegnum. Í gegnum. Venda. Venda. Fangelsi. Fangelsi. Gler. Gler. Brána. Brána. Einfalt. Einfalt. Meðal. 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 Trommur. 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 Múrsteinn. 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 Heiðarlegur. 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 Rust. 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 Brenna. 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 Kerfi. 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 Turn. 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 Staðreynd. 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 Tevja. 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 Meðal. Meðal. Trommur. Trommur. Múrsteinn. Múrsteinn.
Heiðarlegur. Heiðarlegur. Rusl. Rusl. Brenna. Brenna. Kerfi. Kerfi. Turn. Turn. Staðreynd. Staðreynd. Tefja. Tefja. Stöð. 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 Keppni. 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 Námskeið. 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 Fallara. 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 Hvergi. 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 Hraður. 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 Núverandi. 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 Sterkan. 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 Útsýni. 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 Tré. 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 Stöð. Stöð. Keppni. Keppni. Námskeið. Námskeið. Fallara. Fallara. Hvergi. Hvergi. Hraður. Hraður. Núverandi. Núverandi. Sterkan. Sterkan. Útsýni. Útsýni. Tré. Tré. Leiðtogafundi.
Leitofundi. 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 Píanóleikari. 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 Íta. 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 Mála. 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 Setning. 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 Til. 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 Samuth. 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 Fara. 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 Fjársjóður. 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 Silfur. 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 Leiðtogafundi. Leiðtogafundi. Píanóleikari. Píanóleikari. Íta. Íta. Mála. Mála. Setning. Setning. Til. Til. Samúð. Samúð. Fara. Fara. Fjársjóður. Fjársjóður. Silfur. Silfur. Gera. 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 Bagari. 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 Leitoi. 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 Tak. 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 Tak.
Þjófur. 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 Umslag. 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 Jarða. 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 Sjálfstæði. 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 Dagatal. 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 Þungur. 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 Gera. Gera. Bakari. Bakari. Leiðtogi. Leiðtogi. Þakk. Þakk. Þjófur. Þjófur. Umslag. Umslag. Jarða. Jarða. Sjálfstæði. Sjálfstæði. Dagatal. Dagatal. Þungur. Þungur. Hált. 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 Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Átta sig á. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Fyrir utan. Vekkur. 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 Strand. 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 Sauðfé. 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 Busta. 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 Klárt. Klárt. Klárt.
Klárt. Endurnotkun. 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 Tilgangur. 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 Hált. Hált. Átta sig á. Átta sig á. Fyrir utan. Fyrir utan. Vekkur. Vekkur. Strönd. Strönd. Sauðfé. Sauðfé. Busta. Busta. Klárt. Klárt. Endurnotkun. Endurnotkun. Tilgangur. Tilgangur. Hlut. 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 Halda. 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 Orsök. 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 Hægur. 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 Byrja. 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 Diva. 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 Frekar. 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 Pita. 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 Metra. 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 Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Hlut. Hlut. Halda. Halda. Orsök. Orsök.
Hægur. Hægur. Byrja. Byrja. Dýfa. Dýfa. Frekar. Frekar. Bíta. Bíta. Metra. Metra. Einhvers staðar. Einhvers staðar. Átak. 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 Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Hér að neðan. Nema. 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 Segura. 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 Ráðgáta. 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 Uppgötva. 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 Veðurfar. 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 Saga. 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 Ásamt. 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 Keðja. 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 Átak. Átak. Hér að neðan. Hér að neðan. Nema. Nema. Segura. Segura. Ráðgáta. Ráðgáta. Uppgötva. Uppgötva. Veðurfar. Veðurfar. Saga. Saga. Ásamt. Ásamt. Keðja. Keðja. Erlendis.
Erlendis. Erlendis. Erlendis. Myndarlegur. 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 Sjastniðin. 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 Árið. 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 Ráðlerkja. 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 Eyðileggja. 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 Sal. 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 Skipun. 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 Baðherbergi. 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 Kvitu. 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 Erlendis. Erlendis. Myndarlegur. Myndarlegur. Sjastniðin. Sjastniðin. Árið. Árið. Ráðlerkja. Ráðlerkja. Eyðileggja. Eyðileggja. Sal. Sal. Skipun. Skipun. Baðherbergi. Baðherbergi. Kvitu. Kvitu. Alltaf. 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 Önd. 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 Forn. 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 Undra. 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 Undra.
Þótt. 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 Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Ræðu. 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 Fjórðungur. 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 Skin. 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 Visku. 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 Alltaf. Alltaf. Önd. Önd. Forn. Forn. Undra. Undra. Þótt. Þótt. Hvenær sem er. Hvenær sem er. Ræðu. Ræðu. Fjórðungur. Fjórðungur. Skin. Skin. Visku. Visku. Tilraun. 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 Reynsla. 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 Þota. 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 Þunglindi. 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 Stela. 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 Ein leið. Ein leið. Ein leið. Ein leið. Snjallt. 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 Nú þegar. Nú þegar. Nú þegar.
Nú þegar. Aska. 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 Hótel. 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 Tilraun. Tilraun. Reynsla. Reynsla. Þota. Þota. Þunglindi. Þunglindi. Stela. Stela. Ein leið. Ein leið. Snjallt. Snjallt. Nú þegar. Nú þegar. Aska. Aska. Hótel. Hótel. Öld. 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 Aðskilja. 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 Lána. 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 Framkvæma. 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 Erfitt. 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 Stormur. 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 Kvöldmatur. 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 Heppni. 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 Strax. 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 Fylla. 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 Öld. Öld. Aðskilja. Aðskilja. Lána. Lána.
Framkvæma. Framkvæma. Erfitt. Erfitt. Stormur. Stormur. Kvöldmatur. Kvöldmatur. Heppni. Heppni. Strax. Strax. Fylla. Fylla. Ski. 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 Umönnun. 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 Alinn. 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 Raflaða. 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 Hörmung. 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 Hitastig. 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 Vetur. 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 Röð. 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 Vængur. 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 Vinna. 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 Ski. Ski. Umönnun. Umönnun. Alinn. Alinn. Raflaða. Raflaða. Hörmung. Hörmung. Hitastig. Hitastig. Vetur. Vetur. Röð. Röð. Vængur. Vængur. Vinna. Vinna. Hæll.
Hæll. Hæll. Hæll. Höfuðborg. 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 Íttu á. Íttu á. Íttu á. Íttu á. Einmana. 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 Rigning. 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 Kæra. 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 Hátíð. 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 Andaðu. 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 Bjarla. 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 Skrifstofa. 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 Hæll. Hæll. Höfuðborg. Höfuðborg. Íttu á. Íttu á. Einmana. Einmana. Rigning. Rigning. Kæra. Kæra. Hátíð. Hátíð. Andaðu. Andaðu. Bjarla. Bjarla. Skrifstofa. Skrifstofa. Bleikur. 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 Virðast. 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 Haf. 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 Vináttu. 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 Vináttu.
Lest. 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 Keisari. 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 Hoppa. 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 Vestur. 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 Sjúklingur. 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 Borga. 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 Bleikur. Bleikur. Byrðast. Byrðast. Haf. Haf. Vináttu. Vináttu. Lest. Lest. Keisari. Keisari. Hoppa. Hoppa. Vestur. Vestur. Sjúklingur. Sjúklingur. Borga. Borga. Demantur. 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 Samskipti. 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 Heiðursmaður. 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 Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Halda áfram. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Reiðu fé. Fylgja. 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 Tónlistarmaður. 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 Mannfjöldi. Mannfjöldi. Mannfjöldi.
Mannfjöldi. Öfund. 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 Endurvinna. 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 Demantur. Demantur. Samskipti. Samskipti. Heiðursmaður. Heiðursmaður. Halda áfram. Halda áfram. Reiðufé. Reiðufé. Fylgja. Fylgja. Tónlistarmaður. Tónlistarmaður. Mannfjöldi. Mannfjöldi. Öfund. Öfund. Endurvinna. Endurvinna. Svæði. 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 Meðan. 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 Spilla. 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 Suðurhluta. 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 Norður. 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 Eigandi. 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 Óhreint. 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 Brútt. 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 Meðaltal. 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 Auka. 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 Svæði. Svæði. Meðan. Meðan. Spilla. Spilla.
Suðurhluta. Suðurhluta. Norður. Norður. Eigandi. Eigandi. Óhreint. Óhreint. Brútt. Brútt. Meðaltal. Meðaltal. Auka. Auka. Mikið. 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 Dýrst. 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 Atöp. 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 Byssu. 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 Fullkomin. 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 Meða. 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 Bundin. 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 Álfur. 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 Kenna. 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 Gangstétt. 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 Mikið. Mikið. Dýrst. Dýrst. Athöfn. Athöfn. Byssu. Byssu. Fullkomin. Fullkomin. Meða. Meða. Bundin. Bundin. Álfur. Álfur. Kenna. Kenna. Gangstétt. Gangstétt. Fljótt.
Flucht. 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 Fáir. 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 Samfélag. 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 Blindur. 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 Kjúklingur. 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 Dómi. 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 Hverfa. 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 Almennt. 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 Kennari. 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 Meðlimur. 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 Flucht. Flucht. Fáir. Fáir. Samfélag. Samfélag. Blindur. Blindur. Kjúklingur. Kjúklingur. Dómi. Dómi. Hverfa. Hverfa. Almennt. Almennt. Kennari. Kennari. Meðlimur. Meðlimur. Gleðinlegur. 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 Benda til. Benda til. Benda til. Benda til. Postkort. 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 Svindla. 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 Svindla.
Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Í uppnámi. Átt. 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 Fána. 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 Skíði. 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 Umferð. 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 Hlutfall. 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 Gleðinlegur. Gleðinlegur. Benda til. Benda til. Póstkort. Póstkort. Svindla. Svindla. Í uppnámi. Í uppnámi. Átt. Átt. Fána. Fána. Skíði. Skíði. Umferð. Umferð. Hlutfall. Hlutfall. Stíl. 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 Verða. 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 Austur. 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 Leið. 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 Dýrmætur. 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 Milljónir. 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 Armur. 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 Guð. Guð. Guð.
Guð. Stigi. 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 Skýrsla. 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 Stíl. Stíl. Verða. Verða. Austur. Austur. Leið. Leið. Dýrmætur. Dýrmætur. Milljónir. Milljónir. Armur. Armur. Guð. Guð. Stigi. Stigi. Skýrsla. Skýrsla. Mótmæla. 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 Festi. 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 Sérstakt. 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 Trúa. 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 Spegill. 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 Matræði. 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 Elskaðir. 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 Fortjöld. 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 Alþjóðlegt. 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 Uppskeru. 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 Mótmæla. Mótmæla. Festi. Festi. Sérstakt. Sérstakt.
Trúa. Trúa. Spegill. Spegill. Matræði. Matræði. Elskaðir. Elskaðir. Fortjöld. Fortjöld. Alþjóðlegt. Alþjóðlegt. Uppskeru. Uppskeru. Draugur. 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 Þjálfari. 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 Sæti. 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 Rólegur. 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 Þó. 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 Rifja. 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 Veltu. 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 Vegna. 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 Titill. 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 Alvöru. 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 Draugur. Draugur. Þjálfari. Þjálfari. Sæti. Sæti. Rólegur. Rólegur. Þó. Þó. Rifja. Rifja. Veltu. Veltu. Vegna. Vegna. Titill. Titill. Alvöru. Alvöru.